Rongkhang BJP Committee Pentapini Ingdeng Plikebra isi BJP Arta Kecok Katalondun. Pius Hajarika Phan Sodak Pen Ingsai Nangji Pusi Nijang Karbi ang Perangke Doanatum Kachisong Asai Kideng Pon. Kardong Pini Prandam Betalong Pen Lisami Promilati Mungpi Non Betang Ton Pen Arjupanitha. Aningkan manangson tak-taksi pining lethota apor arni namne roksi pini jangmia chikro ni phai throk arni BJP Ingdeng Plikebra isi arta mahang kethek arni Rongkhang Committee atonta talonpon Nijang Karbi along Lakha Pho Rongkhang constituency arlo BJP amethang asai hemalong pini Ingdeng Plikebra isi amehang kethek arni kepleng kechopura katalon patopondo Bangsolong Pinika Chitongdun Rongkhang Model President Bimol Timong Sakti Kendra Convener Joy Hanbe Office Secretary Jubin Inghi Lapen Mohila Model Committee Yuva Marcha Atumpen Chitongdun Si Porphai Sirkeba Porpen BJP Alama Sitame Akimi Larpon Pen Pangjor Porpon Si Labangso Along Nilitum Parti Alama Kapang Jardon Long Ningarong Pikan Pen Kopai Keme Dak Hadong Rongkhang Along Lokal MSC Mate MP ake hai sar horen sing be alangli kacepaduk pensi ladak Bharatiya Janata Party ke kang pon lo lapen labasu so kapang tangalong nilike amai pulo Rongkhang Mondol a presiden lo nilisi BJP along pendak kepaduk rapet kadok abisita dolo nilitum coro parpik sar horen sing be ke non MP Ingkong ke hai kali non kongi ke hai pe melang ake alangli ake mando aku pen parti alam si tupe pin pensi artikel 244A alabangso ketengsi haladak parliamen long mingge dunang di lapen nelaso aisu pensi neke hai aku north east anggong pen bangke mate Assam along di Anggong pen bangke highest percentage ke ban sar fencing de bangke artikel 244A ajoine las yalang di ketengsi parliamen along sita ningge dun lapenon CM tuliram Rongkhang sar alang li lapen itu ma MP forensing be alang pen tim Karbi yang long cepaduk pen hemprek mate artikel 244A bangke bantawan vegdi aku ilitum Karbi yang long arnam longri longpat arnam doan han kiri doan sita menong kong bang itu perdi kucining prepar lo lapen 5 dong Rongkhang mondol komite hin pen sita me cerap situ vegdi lapen kadok kabe arat sita Karbi long arat tum sita manggudu nang le asong kapreke ilitum pan ke artikel 244 ke nang wan pi pelo athemat laso alam bang ke nili baidak pen sipui nang li jong si nang li hem Nangli ik pen tangka hangi longle hangi ba nangli po pen tangka hangi maha hangi ba longle cho hangi petak dunji klo tangkai kace chok kace theng pen kali kang ton kang chi pen kali kacuning ri la pen abe ki dun pensi itum longji lasi la ahok pet mepik alang ditum kaningji ala so kaningje ke meu la pen kamatha ke manta mepik ku matha pensi longle thelang tanang thagi son thak si artikel 244 si tame ilitum BJP party long cepok dun rapet pensi ilitum ningding ningjon pen tuning ri pen dak Karbing long arar tum kiduk kelak doan si tame cethan timung pensi ilitum ake mangsun bekpo haita hai bekpo ake ilitum jongsi artikel 244 long nu pulo tangte ilitum kupisi abar sai kilo himal ke kadok kabe Karbing long arat tum sita cini no lapen sisik mek eta melo artikel 244 ke BJP sorkar si nang feedback po lancar Lasonsi Rongkhang President Bimol Timong Lapen Lamjai Ponki Karbi Autonomous Council CEM MP MLA atoma Sitami Kero Pajir Pon Lapen Karbi Arada Kimang artikel 244A Sitami MP Horen Singh Lapen Akihai CM Tuliram Rohang Mati Tim Karbi Atomsi artikel 244A Sitami Pachun Pon Wekpo Lapen One Wekpo Puta Chithan Rinti Lapen MP Horen Singh Bike Aprang election ke haya Sontotsi Non Eprang ta La Sontotsi Aituji Langputa Lamjai Pon Pen Mai Samjin Pen Bachun Pon Dongka Mukam Ben di Kanto Terang Karbi Daily News
jangmipo achikro ni phai phli arni St Mary's Catholic Church along Mesen pen Eastern Sunday talonpon Eastern Hello Christian atom arni kethi binongki Christmas men an part of Eastern Sea Kithe Lampusi, Sarihajan Parisa Kurusar, Father Mackenzie OP, Lapen, Palok Dorsing Teranatum Ahinpen, Radaphan Pachinipon, Arnam Jisu Amethangapran, Kichipi Pensi, Pinitum, Moni Doanda, Kahinoan, Kichokse Doan, Lapen, Kisunangpen, Jokpondo, Lapen Buthot, Alang Linang Kereng to Penajok, Itum Doanda, Kai Kimi long to see, Tengpi Teng Prangli, Arokimi, Kaching Jok, Ason Mesen Me et Luputa, Alang Litumahinpen, Radang no Jaipon. Cardon Cardi Judedapi, Risonim so asok Abidisar, Jameson Teron pen, Japon si, Mesen pen, Mai Patupon, Milo, Kurusar, Father Mackenzie Opi Ahin Pensi, Aluhi Sarpuaman pen Chitonglun, Lason si, Brother John Teton Opi Ahin Pensi, Chopha Pangjang Aluhiaman pen Chitonglun, Alang itumapan, Karbi Apu Pensi, Mailong Dengpon. Mondoli along klim somara songa tumpen mai kangpu ke kan ponsi mai ingpupon lasonsi alang ito mahin pensi arnam nang kiring tualon japonsi raddo anta archupon rinti mai action song pen chinglok akabrek akikan kilun pen kado kabiatum ningarong jipipon rinti Kijutsi Mondolia Chunbang Akihai Longkirang Rong Pipen Easter Sunday Katalona Puthak Lamthe Jaipone Dapi Maipu Sarthe Derang Ahin Pensi Mai Kachitongaluhi Lapen Raderatum Sohan Kachuru Pachirpon Mondoli Ahin Pen Klim Somara Songatumaphan Nong E Pachirpon Derapi Father Mackenzie Opi Ahin Pen An Arnampusi Mai Pachutpon Jameson Teron Report Karbi News Greater Dongkamukam Press Union Lapen Assam Journalist Union atum Chilang Pepen Dongkamukam Circle asa hema choitalong Piyush Hajarika Jagirot MLA Pherangke Klemang atumaphan Mobile phone pen kether ke haba jok kachisong patupon Kedamtang ni phai si arni lasonsi Jagirot along inut MLA ke mantang abanghu Piyush Hajarika pen Pherangke klem atumaphan Mobile phone kaching pen kether ke hapon alamthi social media long sitame non malok chithang fluplo Nijang Karbiang Long Alo, Kido Perangke Klembang Atum Pini Lasonsi, Dongkamukam Circle Asahem, Achoitalong, Assam Journalist Lapen, Greater Dongkamukam Press Union Atum Sitami, Labang Solam Teputak, Ning Kang Samsi, Chipaklangsi, Pini Kachisongpon, Padolo, Pini Labangso Kachisongalong, Pin Puralong, Kijongpon Ki, Perangke Klendamatumaphan, Piyush Hajarika, Ketherke Hawaputak, Sodapen, Kang Sapatonang Jipusi, Pini Pin Puralo along Jongdunlo. Lasonsi, Pherangke atom pini ka chisong along alamthi ki Jaipon thuki, Pherangke claim damatum, aphan Sarkar kacharia songatum, Lapuson ke berpon hediti ki, chokche pusi, pini mailong sitame, chithan pon rinti. Dongkamuka pendikanto terang, baithalang sopen Robinson Rongpi, Karbi Daily News. ৰাজ্যিক মন্ত্ৰী পীযুষ হাজৰিকা ডাঙৰীয়াই যি ধৰণৰ কটু মন্তব্য তথা ফোন যোগেদি তেওঁ যি ধৰণৰ ব্যৱহাৰ কৰিছিল যি ধৰণৰ গালিগালাজ তেওঁ কৰিছিল আৰু সেই গালিগালাজ তেনেধৰণৰ ব্যৱহাৰৰ প্ৰতি আমাৰ সকলো পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সকলো সাংবাদিকে যিগৰাকী মন্ত্ৰীয়ে তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে কটু সমালোচনা কটু বাক্য প্ৰয়োগ কৰি মোবাইল যোগে তেওঁলোকক যি ধৰণৰ বেয়া ব্যৱহাৰ কৰিছিল সেই ব্যৱহাৰৰ প্ৰতি লক্ষ্য ৰাখি অসম চৰকাৰ তথা নিৰ্বাচনী আয়ুক্ত বিষয়াই আইনগতভাৱে ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰিব লাগে উচিত ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আৰু অকল সেই দুগৰাকী সাংবাদিকেই নহয় অসমৰ প্ৰতিজন সাংবাদিককে যাতে চৰকাৰে নিৰাপত্তা দিয়াৰ কাৰণে Nilib ahawar number habiti suarong amikar Roben Teron arta aplikep kidam tanganinkan corona kisu mate COVID-19 awura prangpen kachong dadam non puta hemnang lili Birta nang pali atingki Robin Teron laki arta aplikep asarbora men Khoya Singh Teron puhenlo alang lihem Nilib ahawar number habiti suarong lapen PO Silonijan PS Borpathar henlo alang ni Chormen Mili Phangchopi lapen alang ni Somar Sopin so bangplido Robin Teron ke damta arni corona avura kiso nangli chialang chithan le langpen alangli kachongda dam jipusi hempen barlo bonta ahemasor lapen ausomaraphan alangli kachongda dam jiadim amen thangte kangkesi hempen barjilo laswajoni si pinapi soasotum Robin Teron kopi koson lonita chechini nedetlo laswajoksi ahemasor lapen ausomaratum kaikita asarbura Robin Teron aphan mantu sibang jima pusi loti cholang dinglo
Robinteron kido kidamadim jitini ni ajoksi ahema soratum klarda pen nangthan dotik thederlo lasi komani jongsi alang lipan theglong pulode 8638807235 a number along nangpachini ikthapusi ahema sor mili phangchobi penchoning ni ponro news desk report Karbi Daily News Pinya beta bangke lapuan si kang tomponiklo domi thakmi kurwangthu